Observen mis capos, como ahorita andamos trabajando en la parte de afuera y está muy caliente, entonces me traje esta nueva licuadora que observen, es inalámbrica, no ocupas electricidad, solamente es recargable, vienes y le pones acá tu agüita o lo que tú quieras mezclar o batir o licuar. Como pueden observar, le vamos a dar vuelta para girarlo para que se pueda licuar, le damos dobles veces en el botoncito, boom, boom, y empieza a batirse. Ahorita estoy en modo dieta, en modo healthy, en modo saludable, entonces me puse un licuadito de tomate con pepino. Así es como está terminando de licuar de manera espectacular, mis capos, miren. Y lo más importante es que es portátil.